А поставил танец заслуженный артист Республики Ингушетия, художественный руководитель и хореограф Марат Мирзоев.